Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ 8 nyi 5 ha pa 2022 miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mui hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ le le geh gaˬ la tuˬ ve daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ awˬ pon saˍ laꞈ ma lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawn htaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ tawn, Tawˇ naˉ ve liꞈ ga naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 31. Tawˇ naˉ ve liꞈ ga naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 31. Yawˇ hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ga naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ga naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ chaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ chaˇ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ Laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpaw taˍ ve KBBS Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve bon hawˉ lo nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a te peuˬ taˉ leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawnˇ daꞈ leh bon lawˬ kuiˬ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Gu taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve hk'e le, shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hpehˇ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ chi Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui pawnˇ daꞈ leh bon lawˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ pawnˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ tcuh laˇ ve hk'e le, tcuh laˇ ve hk'e le, g'a k'awꞈ te hpehꞈ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma Raˍ hkiˍ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu shehˆ tawn htaꞈ nyiˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ tawn htaꞈ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngeh chaweh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ e awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o a hk'e, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh awˬ e awˬ nyi te cawˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu piˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ lawn shehˆ g'aˇ htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ awˬ e ve awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ponˬ taˉ ve 76 hpaˆ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Philadelphia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Anna Jarvis meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e lehˬ Methodist ceˇ caoˬ saˍ laꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ e chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ 11 g'aˇ paw aˉ ve ceˇ k'oˆ ma. 11 g'aˇ paw aˉ ve awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ chi ceh tiˉ teꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ suhˍ peuˬ ve naˉ le G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve. Hk'e te leh cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ awˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e kaˇ te tawˆ ve company lonˉ ပိုင်ရှင် lonˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ Anna Jarvis leh yawˇ awˬ nyi ma awˬ hk'e cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma te ve ceˇ, caˇ oˆ saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ naꞈ htaˇ hk'e Anna Jarvis chi awˬ hk'e tawˇ paˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo te haˉ kaꞈ cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma ve kanˉ k'awꞈ te la ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 1905 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬ ha pa 9 nyi htaˇ yawˇ awˬ e chi suh ve ceˇ. Awˬ e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ 2 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kuˬ hpaw leh suhˍ k'ai peuˬ ve awˬ e a dawˇ nawˇ ve awˬ pon bon lawˬ ve, cawˬ sheˍ ve ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ yuˬ te ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, 1989 k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chehˇ ve Philadelphia venˇ awˬ hk'aw lo ceˇ caꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ te maˍ piˇ ve hk'e le, ceˇ caꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ e ve awˬ nyi te cawˇ lawˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve ceˇ caꞈ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ e teˇ g'aˇ taꞈ uiˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve te ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Anna chi kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ e ve awˬ nyi teˇ nyi nyi taˍ yeuˉ la tuˬ awˬ pon yawˇ cuˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Ceˇ caꞈ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ le awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, 10 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1914 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ American သမ္မတ Wilson chi le awˬ e awˬ nyi te tuˬ yawˇ dawˇ cawˇ leh lehˬ maꞈ hto cheˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ e ve awˬ nyi aꞈ te ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ tiˉ te maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. အထက်လွှတ်တော် အောက်လွှတ်တော် အမတ် teˇ hk'awꞈ jehˬ daꞈ leh mehˆ kuiˬ daꞈ leh le te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve pa taw leh awˬ e awˬ nyi te cawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ g'aˇ ve pa taw leh ve, miˬ ha pa nyi shiˉ teˇ shiˉ awˬ e awˬ nyi te tuˬ yawˇ hui dawˇ cheˆ ve yoˬ, taˍ yeuˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ America mvuhˇmiˬ te ve aꞈ g'a mawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te la ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ zuhˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1948 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e awˬ nyi aꞈ te tuˬ cuˇ caˇ ve Anna Jarvis chi suh ve ceˇ. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi yehˬ k'a maˇ ca taˇ yaˇ miˇ haˉ lonˉ ve ceˇ. Yawˇ suh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aꞈ ca tuˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Tuˍ piˇ leh yawˇ ve oˇ ve haˉ pui k'awꞈ ve yawˇ ve tuꞈ hpfuh hk'oˆ awˬ chi, yawˇ suh ve teˇ nyi htaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ meh cawˬ taˍ ve hk'e le, le awˬ meh bvuhꞈ ve hk'e le, tawˇ pa haˉ ngaˬ hui k'o hk'e စံးဘယ်ပန်း k'o စံးဘယ်ပန်း k'o laˇ leh hawˉ uiˍ ve aꞈ, yawˇ k'o Kanesin meh ve suhˉ teꞈ teˇ g'aˇ 43 veˆ yuˬ leh, Anna Jarvis ve oˇ ve haˉ pui k'awꞈ ve yawˇ ve tuꞈ hpfuh hk'oˆ awˬ suhˉ ve hpu ve daꞈ jaˇ ve 43 veˆ hk'a dehꞈ teh piˇ ve yoˬ ceˇ. Tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Anna Jarvis yawˇ cuˇ caˇ taˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e awˬ nyi te ve 43 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh, suhˉ ve 43 veˆ teh piˇ ve aꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ca pa taw leh May nyi shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ e ve awˬ nyi aꞈ taˍ te laˬ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi aꞈ te cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ? Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi aꞈ te cawˇ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ce-a ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve hu uiˍ laˇ ve paw leh awˬ hk'e, uˉ peꞈ hk'aw 9 ha pa hu leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo paw laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, le hu uiˍ laˇ ve, taˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve, chi pa taw leh awˬ e awˬ nyi aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aꞈ shu shiˍ tuˬ le, awˬ e aꞈ yawˇ te hpanˍ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ e yaˇ haꞈ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha hpanˍ ce shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ce, awˬ e aꞈ kehˉ ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve pa taw leh yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu aꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, chaw yaˇ ve venˇbaˆ aꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve, hkanˍ suh taˉ laˇ ve aꞈ nyi ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha chi haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ e ve awˬ nyi te cawˇ. Htaꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ haꞈ jaˇ, haꞈ pehnˇ ve uiˍ maˇ uiˍ jaˇ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ e awˬ nyi te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ e awˬ nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ e cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve awˬ e aꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a cawˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Daꞈ k'a yaꞈ piˇ maˇ daꞈ k'a yaꞈ piˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve awˬ e aꞈ kaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e k'o, ngaˬ e G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve shehˆ hk'awꞈ biˇ-oˬ le, pon aˉ ve teˇ shiˉ htaˇ ceh, G'uiˬsha ngaˬ e kuˬ hk'awꞈ k'ai ve bon chiˇ mvuh ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ g'a te piˇ taˉ ve yoˬ le. Ngaˬ e cawˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ viˉ hk'aw chehˇ pa taw leh, le venˇ pawˇ chehˇ pa taw leh teˇ ceuˬ awˬ suhˉ tawˆ la ve ceˇ, htaiˇ pawˇ loꞈ la ve ceˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ loꞈ la ve ceˇ, Oˇ kaˬ la naˆ mvuhˇ miˬ loꞈ la ve chi k'oˆ a k'o, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ vuiˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ chehˇ ve pa taw leh, awˬ e awˬ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ piˇ taˉ ve pa taw leh nyi hk'aˇ suh jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ sheˍ ve awˬ e aꞈ kaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ cawˬ leh cawˬ htaˇ ngaˬ e aꞈ piˇ a taˇ ca dawˇ nyi chehˇ le. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve နောင်တ ဆိုတာ နောင်မရ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ dawˇ hpfuhˆ ve ce. Chi pa taw leh maˇ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui yuˬ leh awˬ e aꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ ceˇ cawˬ awˬ moˍ teˇ kaˬ lo bon ca maˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, co ha hpawˇ ve awˬ e lonˉ tehꞈ taˍ uiˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laꞈ shawnˍ teˇ kaꞈ piˇ laˇ ve, hteh duˬ teˇ kaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ awˬ moˍ kaꞈ le teˇ hk'awꞈ le le Indonesia baˬ teˇ g'aˇ sehˆ pehꞈ laˇ ve le, maˇ siˍ company kaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ e teˇ g'aˇ le naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ hpfuhˆ taˆ ehˉ tuˬ keu laˇ ve ceˇ cawˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, shu kaꞈ yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ laˇ ve g'a ve laꞈ shawnˍ teˬ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ chi pu htoˇ nawˬ meh g'a maˇ jaˇ law neˬ k'oˆ laˇ ve te le. Ngaˬ g'a mehˆ G'uiˬsha awˬ bon bon shinˉ biˇ sheˍ ve k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh le, laiˉ k'awꞈ te keu leh comment teˇ hui piˇ laˇ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e awˬ e maˇ cawˬ. Awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, a shaw laꞈ shawnˍ piˇ a le. Nawˬ awˬ e cawˬ htaˇ nawˬ k'oˆ aˉ laˇ ve, maˍ aˉ laˇ ve dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ hkui nawˬ e maˇ cawˬ sheˉ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ e maˇ cawˬ htaˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon cawˬ laˇ ve chaw aꞈ taˇ leuˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e maˇ cawˬ. Cawˬ a sheˉ kaꞈ ngaˇ nyi le, yaˇ baˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ k'ai piˇ ve, yaˇ k'o awˬ pa awˬ e geh baˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ geh baˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ miˇ geh baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e k'oˆ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ ve yaꞈ she k'oˆ hk'e le, g'uˇ peˬ hk'aw 9 ha pa hu leh 10 ha pa hk'awꞈ paw taˍ ve cuˉ hk'a dehꞈ taw leh g'a ve yaˇ naˬ taweh maˇ chiˇ baˬ mehˍ. Yawˇ chi hk'e awˬ hpawˇ geh g'a teh ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi geh g'a teh leh yawˇ g'a k'ai ve chi kaꞈ, yawˇ kaꞈ pa haˉ ပြဿနာ အခက်အခဲ haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw leh yawˇ hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ e hui nawˬ aꞈ baˬ laˇ sheˉ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ G'uiˬsha. Ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. Nawˬ hkui tcuhˉ teh leh hk'a dehꞈ nawˬ hui ve awˬ e awˬ pon teˇ haˉ nyi teˇ haˉ le bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ e chi nyi ma k'awꞈ pa la leh, daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ awˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, ngaˬ cawˬ htaˇ piˇ a k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Awˬ e aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ e maˇ cawˬ kaꞈ bon shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui cawˬ ve hk'e le haˆ piˇ hk'awꞈ nawˉ k'o piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ la laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve mehˍ, chaw mawˇ aꞈ yawˆ yaꞈ k'o awˬ bon hk'a biˇ g'a ve. Yaꞈ sheh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, shu hk'e le paw paw sha sha hpehꞈ gaˇ k'o, nawˬ ve awˬ pa awˬ e aꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ te tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ e awˬ nyi te cawˇ tehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ a ciˉ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, meˬ nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ a lehˬ ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi te ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ teˇ maˬ e tiˉ law a shu kaꞈ ca nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yawˇ paw a ve yaˇ ehˉ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la tuˬ, awˬ to uiˍ ve ceh maˇ heˆ, co ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la tuˬ daꞈ la tuˬ, chaw teˇ hkiˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, shu hk'e le g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui dawˇ law leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ chi teˇ maˬ tiˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ e teˇ g'aˇ le le ve dawˇ law kuiˬ lehˬ chi teˇ maˬ tiˉ yoˬ law. Hk'e te leh, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ htaˇ k'o, maˇ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ chehˇ pa taw maˇ hkawˇ ceuˬ k'oˆ a le. အခွင့်လွဲသော မိခင်၏လက်သည် ကမ္ဘာကို အုပ်စိုးနိုင်သည်။ Yaˇ ehˉ iˉ a ve uiˍ deuˬ a nawˇ ve awˬ e ve laꞈ sheh chi miˬguiˬ uˉ peunˍ g'a ve ce. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e hk'ai k'awꞈ k'oˆ le k'o, hk'ai k'awꞈ k'oˆ a law le k'o, အခွင့်လွဲသော မိခင်၏လက်သည် ကမ္ဘာကို တုန်လှုပ်စေတယ်။ Miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ tcuh k'ai g'a ve law ce. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ laˇ, သမ္မတ laˇ, awˬ hoˉ lonˉ te ve laˇ, hpehꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ i a shaꞈ i htaˇ awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw leh yuˬ chi hk'e hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. America mvuhˇmiˬ ponˬ aˉ ve htaˇ America mvuhˇmiˬ သမ္မတ lonˉ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ သမ္မတ Abraham Lincoln yawˇ awˬ e aꞈ taˍ uiˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ yaw g'aˇ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve awˬ e lehˬ ce, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ a shuˍ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ aˉ ve. Yaꞈ nyi yawˇ သမ္မတ g'a hpehꞈ g'a la ve, yaꞈ nyi yawˇ သမ္မတ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ la ve, dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ la ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ i htaꞈ pa taw leh ngaˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ e aꞈ chiˇ mvuh taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ce, paw la taˍ ve yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, yaˇ ehˉ aꞈ k'aw leh hu uiˍ piˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ ce. Chi lehˬ cawˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw, chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn aˬ ngaˬ hui nyi chehˇ ve awˬ hk'aw a ciˉ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'aˬ lo g'a mawˬ le k'o, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ ehˉ 39 te leh 43 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇbaˬ Gawˇlaˇgawˇtaˆ hk'aw chaw oˉ k'oˍ tehꞈ k'oˆ ve, Kaˍvaˍriˍ hk'aw pui hk'oˆ lo laꞈ ka shehˆ maˬ mawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka shehˆ maˬ veuˆ ve aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaꞈ lehˉ teˇ maˬ tiˉ k'o, Yeˍsuˆ yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ hkanˍ suh laˇ ve, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ chi chaw haiˬ lonˉ chaw hk'awˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ g'aˇ, chaw haiˬ lonˉ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ chi Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, teˇ geh ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ 23 ka naˉ ehˉ 39. Oˇ htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ maˇ heˆ laˇ? Nawˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Nyi chehˇ ve awˬ hk'aw tawˇ yaw, tawˇ viˆ hk'aw hk'e leh tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ aꞈ nyi leh venˇbaˆ taˍ ve le, taˍ k'oˆ guiˇ piˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ laˇ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ laˇ? Hk'aˬ ma te leh hk'e te hkanˍ chehˇ ve le. Nawˬ kaꞈ ponˬ tuˬ tehꞈ ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ tuˬ haˆ te laˇ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ chehˇ ve le, caˇ liꞈ awˬ maˇ k'awꞈ g'aw chehˇ ve a moˍ e la piˇ a hkiˇ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ tawˇ yaw hkawˇ hk'e le te leh k'awꞈ yaw k'o, yawˇ awˬ chawˇ a deˇ piˇ ve yoˬ. Hpaˇ-oˬ, nawˬ htoꞈ ma te leh hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ g'a hkanˍ ve, ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ te yaꞈ ve pa taw hkanˍ cawˇ ve laˇ. Nawˬ htoꞈ ma te Yeˍsuˆ hk'e ca k'oˆ ve le, nawˬ G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ awˬ k'awꞈ nyi leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ taˇ leuˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ka naˉ ehˉ Luˉkaꞈ 23 ka naˉ ehˉ 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˬ lehˉ ve teˇ maˬ maˇ nyi sheˍ. Laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sha paˉ ve chaw haiˬ lonˉ aꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˉ-oˬ ve chaw haiˬ lonˉ chi lehˬ, le, yawˇ teˇ maˬ naˉ chaw laꞈ sha paˉ-oˬ ve kaꞈ, chaw chi nyiˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma meh ve, hk'aoꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw laˇ, Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw laˇ, chi hk'e ngaˬ hui maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ sheˆ tuˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ cawˬ le. Awˬ shiˍ aꞈ mawˬ k'o, awˬ cehˬ aꞈ shiˍ g'a ve ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw chi nyiˇ g'aˇ tawˇ yaw a laˇ ve taˇ heꞈ ceh nyi a kaꞈ, chaw haiˬ lonˉ nyiˇ g'aˇ ve awˬ e chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ, dawˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ ve awˬ e lehˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, oˇ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ guiˇ piˇ ve chaw haiˬ lonˉ ve awˬ e ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ e lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ i ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yaꞈ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ maˇ maˍ piˇ taˇ. Le, maˇ maˍ piˇ taˇ. Maˇ maˍ piˇ taˉ ve awˬ heˆ yoˬ naˉ, yawˇ tawˇ yaw laˇ ve nyi a kaꞈ. Hk'e k'o yawˇ awˬ e aˬ htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve hehˉ, awˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ shu hk'e le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ, tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hpu shi mawˇ jeˬ ca chehˇ ve pa taw leh, co ha hpawˇ aꞈ le, te cawˇ ve shiˍ aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ te taˉ ve aꞈ shuˍ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ hkawˇ maˇ shiˍ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Venˇbaˆ yawˇ k'oˆ yaꞈ ve aꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ hkawˇ maˇ shiˍ le. Chi aꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to g'a luˬ, awˬ to maˇ k'oˆ, co ha maˇ k'oˆ, g'a luˬ g'a shiˆ taˉ ve aꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ cawˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ daꞈ k'o, awˬ pa awˬ e ve oˉ k'oˍ ce oˉ k'oˍ hk'oˆ gaˬ la ve ce le. Chi aꞈ pa taw leh chaw hk'awˇ laꞈ meh paˉ oˬ ve, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ ve awˬ e lehˬ, le yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ ve yoˬ. Lawˇ shaˉ lawˇ awˬ lawn maˇ maˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ tehˆ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ laꞈ sha paˉ oˬ ve chaw haiˬ lonˉ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ aꞈ, oˇ yawˇ chaw aꞈ de ve naˉ laꞈ meh paˉ ve chaw haiˬ lonˉ aꞈ de ve Yeˍsuˆ aꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la teˇ nyi k'o ngaˬ taˇ leuˇ laˇ mehˍ k'oˆ paˍ ve awˬ lawn aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ e lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi i ve teˇ yanˇ htaˇ le, Sunday school cawˬ k'o Sunday school taˆ tcuh tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ k'o kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw maˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ. Le G'uiˬsha g'a kawˆ ve mehˍ, g'a yawˆ yan ve mehˍ. Chaw mawˇ aꞈ kaꞈ g'a yawˆ yan ve mehˍ, awˬ pa awˬ hkawˇ g'a na ve mehˍ k'oˆ leh maˍ piˇ taˉ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ chawˇ awˬ paˆ aꞈ pa taw leh yaˇ paˍ chi le g'a haiˬ taˉ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh awˬ e maˍ ve kaꞈ leuˇ e ve le, leuˇ e tuˬ ve yoˬ. Le chi aꞈ pa taw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ pa taw leh yawˇ chaw haiˬ lonˉ g'a hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chi yawˇ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw dawˆ keu a piˇ ve k'o, teˇ nyi k'o yawˇ chi k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve k'oˆ a ve yoˬ le. Cuˇ cawˬ paˍ teˇ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o yawˇ awˬ e maˍ piˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve mehˍ. K'oˆ yaꞈ yawˇ aꞈ k'o venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve mehˍ k'oˆ leh k'oˆ a piˇ ve, yawˇ te yaꞈ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ yaꞈ awˬ lawn le, awˬ e hkawˇ awˬ pa hkawˇ aꞈ maˇ na ve yawˇ yaꞈ awˬ lawn yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ aꞈ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ taˇ leuˇ laˇ, ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ aˉ ve, yawˇ maˇ suh sheˍ ve teˇ yanˇ le, yawˇ a shaꞈ maˇ leh sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve venˇbaˆ yawˇ mawˬ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ hkawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, le yawˇ awˬ to g'a suh sheˉ kaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ g'a taˉ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˉ ve, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ ve, chaw haiˬ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve awˬ e lehˬ, yaˇ maˍ piˇ taˉ ve awˬ e hpehꞈ ve lawˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ kaˍ lehˉ ve teˇ maˬ a shu le, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka yoˬ. Laꞈ ka hawˉ lo a shu mui a ve ceˇ le. Yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ mui a ve k'oˆ ve mehˍ le, Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi yaꞈ sheh, Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw lo kaꞈ, awˬ e Maˍriˆ chi yawˇ ve yaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ pehˍ piˇ ve le, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shaˉ maˇ cheˆ sheˍ htaˇ hk'a gaˬ awˬ paˇ chehˇ leh awˬ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ suh laˇ ve k'aw cheˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'uiˬ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ Yeˍsuˆ ve awˬ to aꞈ yuˬ yaꞈ leh, oˇ haˉ k'oˍ hk'aw tuˍ piˇ ve, shiˆ peuˬ leh hpa peˆ htiˇ leh, haˉ k'oˍ hk'aw tuˍ piˇ teh piˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ e chi teˇ g'aˇ chi hk'a dehꞈ yaˇ paw chehˇ taˉ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e Yeˍsuˆ ve awˬ e, Yeˍsuˆ aꞈ paw aˉ ve awˬ e chi teˇ g'aˇ laꞈ ka hkuiˉ peuˬ lo mui taˍ ve awˬ e chi lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve, taˍ nehˬ ve chaw, haꞈ hanˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ, sorry, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ aˉ le. Haꞈ hanˉ ve nyi ma taˍ nehˬ ve teˇ hpaˍ chi yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'uiˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ luˬ maˇ sheˆ e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ chi lehˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi hk'e ve lehˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve, taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve tehꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui taw naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ caˉ lehˬ ngaˬ hui chi ve awˬ laꞈ ka, Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ lawn dawˇ nyi taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na henˇ yuˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma shehˆ g'aˇ kaꞈ, awˬ jaˇ ngeh chi k'awꞈ ciˉ dawˇ nyi shaˍ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ Yawˇhkeˍbehˆ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 26 ka naˉ ehˉ 59 hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇhkeˍbehˆ chi yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve g'a mawˬ ve. Ngeh chi g'a k'oˆ k'o, le, Aˍronˍ, Meˇriˆaˍ, Moˉseˍ, yaˇ chi shehˆ g'aˇ yawˇ paw ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu Iˉsaˍreˍlaˆ ve raˍzaˍbaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ca taˉ ve chaw, paw hkuˇ lonˉ prophet ma, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ aꞈ sheh tawˆ leh pehˇ g'uiˬ leh nuˇ ciˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ taˉ ve chaw hpehꞈ taˉ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ e cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ chi shehˆ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ve raˍzaˍbaˍ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh bvuhˬ ca taˉ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi a teˇ g'aˇ Haˍnaˆ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 1:20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ g'uˇ suhˉ htaˇ chaw mehˍ ma hpehꞈ ve, chaw mehˍ ma hpehꞈ ve yaˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo awˬ yanˇ bon chaweh bon lawˬ ve G'uiˬsha geh ka tiꞈ te ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ na yuˬ piˇ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaˇ pehꞈ laˇ k'o, shu ngaˬ beuꞈ ve hk'aiˉ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ-oˬ. Yaˇ paˍ chi ngaˬ g'a ve teˇ htaˇ cuˉ keunˍ a laˇ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ve pon kanˉ te tuˬ ve paw hkuˇ Eˇliˇ geh ve Shiˉloˆ bon yehˬ, Raˍmaˆ bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ ca aꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ te ve. Naˉ hk'awꞈ chi nyi haˉ hk'e gaˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ na ve pa taw leh, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ g'a leh yaˇ paˍ ehˉ aˬ htoꞈ ma meh piˇ le, Saˍmo-eˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi bon lawˬ leh g'a ve k'oˆ ve mehˍ le. Bon lawˬ leh g'a taˍ ve, cawˇ jaˇ le, yawˇ bon lawˬ leh g'a ve leh yawˇ ve awˬ meh chi k'awꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ chi a yawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve hk'e le cuˉ keunˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ co yuˬ ehˍ naˉ chi teˇ hkui ca k'oˆ k'o, oˇ hk'e ve KG awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ paw hkuˇ geh shiˍ teh piˇ ve. Awˬ e chi htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ e awˬ pa suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ chi le paw hkuˇ Eˇliˇ kaꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ aˉ ve, awˬ leh meuˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi lehˬ, awˬ e Haˍnaˆ maˍ piˇ ve bon lawˬ piˇ ve pa taw leh daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ maˍ ve pa taw hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le nawˉ miˬ Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ nyi a ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Shu awˬ hk'oˆ awˬ dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ haꞈ ve kaꞈ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ suh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yaˇ paˍ maˇ cawˬ sheˉ kaꞈ, awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ te le te leh haꞈ piˇ ve pa taw leh, awˬ hkuiˉ ma chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ piˇ a maˇ hpaˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi a teˇ g'aˇ Ruˇhtaˆ teˇ g'aˇ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ k'oˆ le awˬ piˇ, yawˇ hui hk'oˆ haꞈ jaˇ ve, yawˇ hui a maˍ laˇ puiˉ jaˇ ve tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ piˇ-oˬ ceˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ e hk'e le ve, nawˬ k'ai kuiˬ lo hk'aˬ teˇ mehˍ k'ai kaꞈ ngaˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ hk'aꞈ pehˇ k'o, nawˬ hk'aꞈ suh k'o ngaˬ kaꞈ oˇ suh ceˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ k'oˆ leh, le hk'e k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ hkuiˉ ma awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ g'a ve awˬ e daꞈ jaˇ ve awˬ piˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ henˇ yuˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ e lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ taˉ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ e ma hpehꞈ taˉ ve shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ nyi taˉ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo Eˇvaꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma yoˬ naˉ le Eˇvaꞈ. Eˇvaꞈ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peuˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ peuˇ chaw yaˇ ve awˬ e lonˉ kaꞈ hpehꞈ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ e lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ ponˬ nuˇ ve, neˇ haiˬ hkawˇ na ve iˉ shiˍ daꞈ maˇ daꞈ ve feu pehˬ g'a ve, iˉ shiˍ aꞈ ca caˇ ve pa taw, venˇbaˆ ve venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ te caˉ te leh venˇbaˆ loꞈ la ve pa taw leh, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ te leh te caˇ keuˆ yaꞈ la ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ cawˬ la pa taw hkui ve g'a hkanˍ taˍ ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma, daꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ a kaꞈ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ le awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ le. G'uiˬsha maˇ k'awꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, yawˇ htaꞈ pa taw leh kaꞈ, yawˇ maˇ nyi g'a k'awꞈ caˉ leh tawˆ la tuˬ ve yaˇ kaꞈ le, hkui ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ k'awꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ e hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ 21 ka naˆ ehˉ 9 te leh 13 awˬ hk'aw lo Saˍraˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍraˆ oˇ ve a shu le, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a piˇ ve mehˍ le, yawˇ kaꞈ yaˇ haꞈ maˇ cawˬ puiˉ. Nawˬ yaˇ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ oˇ ve teˇ caˉ te leh chaw ceuˬ lonˉ ngaˬ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ a ve yoˬ le G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍraˆ kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ ve pa taw leh yawˇ kaꞈ a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, awˬ hpawˇ kaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, G'uiˬsha chi ka tiꞈ piˇ a laˇ ve kaꞈ, le maˇ gaˬ la mawˬ dawˇ leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ-oˬ, cuˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ aꞈ geh awˬ hpawˇ mawˇ a zuhꞈ tcuh leh paw la ve yaˇ k'o, nehˉ maˇ ve yaˇ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ a loˍ te a ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paw la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ nyi ma uiˍ la laˇ ve, yawˇ maˇ yaˇ maˇ cawˬ. Chi kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Awˬ shinˉ g'a cawˇ ve naˍ k'oˆ leh hkeuꞈ a laˇ ve, Saˍraˆ kaꞈ g'a lehꞈ a laˇ ve, tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a lehꞈ a laˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ maw maw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ gaˬ la ve Iˉcaˆ hu a laˇ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ maˇ hpehꞈ. Chi nyi g'a awˬ shinˉ hiˉ daꞈ la. Lawˇ pfuhˍ Aˍbraˍhanˍ, Iˉsaˍmeˍlaˆ leh awˬ e g'a k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yoˬ law, yawˇ ve nyi ma shiˍ aˉ htawnˍ yuˬ a laˇ hk'e k'ai tuˬ hk'e kaꞈ te maˇ g'a le. Chi pa taw g'a g'aꞈ k'oꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉcaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ Aˍraˆ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ leh Aˍraˆ yaꞈ daꞈ chehˇ maˇ heˆ laˇ. Chi hk'e hpehꞈ tuˬ aˬ miˍ gu ceh aˉ ve, aˬ miˍ htiꞈ tuˉ aˉ ve a shu le, Saˍraˆ law vaˬ. Chi pa taw Saˍraˆ chi daꞈ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ shiˉ kaꞈ le, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ 13 ka naˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo Reˍbeˍhkaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Le, Iˉcaˆ ve awˬ miˇ ma Reˍbeˍhkaˍ. Reˍbeˍhkaˍ lehˬ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve k'oˆ mehˍ le. Iˉcaˆ heuˆ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Iˉcaˆ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ shiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ taˍ law vaˬ. Chi ve Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ 13 aˬ meuˇ k'awꞈ g'awˇ nyi yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ceˬ k'a pawˆ la ve k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ ceˬ k'a pawˆ la ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ehˉ hk'e le ve nuˇ nehˆ nehˆ lehꞈ ve Yaˍkoˆ le, yaˇ miˇ ehˉ hk'e le chi teˇ hk'e ca k'oˆ k'o, miˇ maˬ shaꞈ ehˉ laˇ ve, piˇ chaw k'oˆ k'o k'o, a mehˍ ehˉ hk'e le ve hpehꞈ ve Yaˍkoˆ ehˉ, yawˇ tcuh lehꞈ g'a ve, yawˇ pawˇ chehˇ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yawˇ te g'a ve aꞈ yawˇ haꞈ ve te ve. Awˬ pa k'o hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le, can can tan tan laˇ le, shaˍ bawˆ caˍ puiˉ ve aꞈ haꞈ ve. G'uiˬsha chi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ a piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ aꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh tuˬ k'oˆ a shiˉ kaꞈ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ haꞈ ve chi peun daꞈ laˇ ve pa taw leh, hkawehˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ loꞈ la ve. Teˇ nyi htaˇ awˬ pa Iˉcaˆ mawˇ la-oˬ, awˬ yaˇ paˍ le, Iˉsaˆ laˬ-oˬ, a pa mawˇ la-oˬ, hehꞈ puiˉ hk'awꞈ ve shaˍ teˇ ca bawˆ leh, mehˍ leh teˇ hkeh te teh laˇ, a pa nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ k'awꞈ te k'ai ve. Chi pa taw yawˇ haꞈ ve teˇ g'a piˇ, yawˇ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ g'a piˇ k'oˆ leh awˬ k'awehꞈ te ve le, maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le, awˬ k'awehꞈ te leh hiˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ g'a hpaˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ yawˇ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ aꞈ maˇ mawˬ taˍ le. Chi ve aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ e maˇ hpehꞈ taˍ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve, daꞈ jaˇ ve hiˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ awˬ e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh, le ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ co ha uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ maˇ te leh, ngaˬ ve yaˇ teˇ g'uiˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ paw sha la tuˬ shu hk'e le g'a caˇ tuˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve tiˉ beh daꞈ chehˇ leh co ha hpawˇ cuˇ yiˍ maˇ piˇ g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Liꞈ hpu k'oˆ a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ uiˍ tuˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ e hpehꞈ leh naˍ, ngaˬ hui le dawˇ nyi leh le daꞈ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Ngaˬ hui maˇ tawˇ hkawˇ cawˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ awˬ g'aˇ teˇ nyi hkawˇ ciˉ piˇ aˉ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e cawˬ pa taw ngaˬ hui g'a paw la ve. Ngaˬ hui maˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, yaˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. ငယ်တဲ့အခါမှာ သားပေါ့တဲ့၊ ဒါပေမဲ့ ကြီးလာတဲ့အခါမှာ ကျားကြီး ceˇ. I htaˇ k'o awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ yuˬ ceˇ paw la htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ uiˍ a laˇ k'o laˇ lonˉ hk'e hpehꞈ law ce k'oˆ ve le. Laˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ ve awˬ pa nyi ma la. Chi htaˇ k'o awˬ pa e shoˆ g'a ve hoꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa e kaꞈ cheꞈ la ngaw k'ai ve le, k'awꞈ ve laˇ hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ puiˉ a ceˇ. Teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ shaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ a ve, ငယ်တဲ့အချိန်မှာ သားပေါ့တဲ့၊ ဒါပေမဲ့ ကြီးလာတဲ့အချိန်မှာ အားပေါ့ ceˇ. I htaˇ yaˇ ehˉ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ awˬ g'aˇ lonˉ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chi teˇ maˬ hpehꞈ cawˇ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa awˬ e a ga g'a ve, laiˉ ceuˬ hpawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ hpawˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui a ga g'a ve, daꞈ ve awˬ g'aˇ lonˉ laˇ paˍ lonˉ maˇ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a le, ngaˬ hui ma ve suhˍ kaꞈ bawˬ ceˇ. ငယ်တဲ့အခါမှာ သမီး ceˇ, ကြီးလာတဲ့အခါမှာ မီး ceˇ. I htaˇ k'o yaˇ miˇ ehˉ yoˬ ceˇ, daꞈ puiˉ puiˉ leh, yaꞈ hk'aˇ uiˍ a laˇ k'o aˬ miˍ hk'e yoˬ ceˇ. K'o ceˇ k'oˆ a k'o kaꞈ, awˬ e awˬ pa cheꞈ a te leh aˬ miˍ k'oˆ ve htaˇ hk'awˇ maˇ g'a le chiꞈ jaˇ, chiꞈ la ve, te la ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ a ve aˬ, ငယ်တဲ့အချိန်မှာ သမီးပေါ့တဲ့၊ ဒါပေမဲ့ ကြီးလာတဲ့အချိန်မှာ ထီးပေါ့ ceˇ. I htaˇ k'o yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ yoˬ ceˇ. Uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ a lawˬ ceˇ teˇ hpaˍ. Cawˬ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ htaˇ chiˇ a laˇ k'o hk'awˆ g'a ve, mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o kaꞈ hk'awˆ g'a ve le. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ uiˍ a laˇ k'o aˬ miˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ e awˬ pa hk'awˆ g'a ve yehˇ g'a ve cawˬ yehˇ ehˉ hpehꞈ piˇ a veuˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve, ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma g'aw k'ai ve tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ ehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ e Baˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ maˍ piˇ a ve tawˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ Baˍtaˍsheˍbaˆ hk'e le yaˇ maˍ tcuh gaˇ leh, chi ve teˇ taw kaꞈ a ciˉ kuiˬ aˉ gaˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve i ve awˬ meh lehˬ Leˍmuˍeˍlaˆ meh ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, awˬ e Baˍtaˍsheˍbaˆ chi yaˇ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ, Leˍmuˍeˍlaˆ yawˇ maˍ ve le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a lehˬ ngaˬ bon lawˬ leh g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ taˇ te ceˇ. Hpu aꞈ taˇ yehˇ baˬ. Yawˇ hui lehˬ jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ te luˬ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ, taˇ bvuhˆ, tzuhˬ taˇ dawˬ le. Tzuhˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ mehˉ k'ai leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw suhˉ jehˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, tzuhˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, suhˉ paˇ neˇ ve chaw dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve pawˇ, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ chehˇ leh suhˉ jehˬ, mehˇchawˇma leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpawˇ chehˇ leh ga piˇ k'oˆ leh yaˇ paˍ maˍ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ e hkawˇ na yuˬ ve pa taw, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ aꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh maˍ e tuˬ maˇ heˆ naˉ, a shu kaꞈ sheh k'oˆ hk'e le awˬ e teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui hu leh paw la ve yaˇ ehˉ chi shu law shu tuˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ la g'a ve yaˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, Leˍmuˍeˍlaˆ awˬ e hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e cuˇ caˇ leh maˍ piˇ a veuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ liꞈ hkui tcuhˉ teh leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ leh bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, Teˇ shiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ a ve pawˇ daꞈ coꞈ daꞈ leh, teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, bon lawˬ daꞈ ve, bon lawˬ piˇ ve, bon hkawˇ na yuˬ ve, g'a te hpehꞈ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ teˇ shiˉ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ sheh k'ai laˇ tuˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha k'aˉ ha pehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh venˇbaˆ ponˬ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve chehˇ a cuˬ sha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a nyi hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ bon awˬ shiˉ awˬ ceuˬ oˇ ve biˇ la piˇ-oˆ. A menˬ.